Selamat pagi semua. Selamat kitai betemu baru pagi tu. Aram kitai datai ngagai Tuhan mai puji, mai sembah kitai ngagai Iya. Haleluya. Ku meri puji Ngagai nuan Tuhan laban pengasih nuan ku belagu muji nama nuan ti kudus. Laban nuan nya pemendarku, Ngagai nuan ku pechaya. Naka pemesai mulia nuan, Ku rinduka nyembah nuan Ninggika nuan Tuhan Lebih ari langit Pemesai nuan Tuhan Lebih ari dunya ninggi ke nuan Tuhan Lebih ari langit mulia nuan Tuhan. Lebih ari dunya. Ku meri puji ngagai nuan Tuhan Laban kasih nuan Ku belagu muji nama nuan ti kudus. Laban nuan nya pemendarku Ngagai nuan ku pechaya Naka pemesai mulia nuan Ku rindu ka nyembah nuan Ninggi ke nuan Tuhan Lebih ari langit Pemesai nuan Tuhan Lebih ari dunya Ninggi ke nuan Tuhan Lebih ari langit Mulia nuan Tuhan Lebih ari dunya. Ninggi ke nuan Tuhan Lebih ari langit Mulia nuan Tuhan Lebih ari dunya. Sungai pengaga nuan bisi dalamku. Anggur pengaga nuan ngelimpah dalamku. Ku betanda gaga ati muji nuan pengabis ati laban sungai pengaga nuan bisi dalamku. Sanggup nyadi sungai nuan mai pengaga ketegal nuan nitihka nuan Tuhan enggau pengelempung ati. Sanggup melara nuan Tuhan nitih perintah Roh Kudus nuan laban semina nuan ti ngasuh aku bisi pengelantang. Sungai pengaga nuan bisi dalamku. Anggur pengaga nuan ngelimpah dalamku. Ku betanda gaga ati muji nuan pengabis ati laban sungai pengaga nuan bisi dalamku. Sanggup nyadi sungai nuan mai pengaga ketegal nuan nitihka nuan Tuhan enggau pengelempung ati. Sanggup melara nuan Tuhan nitih perintah Roh Kudus nuan laban semina nuan ti ngasuh aku bisi pengelantang. Sanggup nyadi sungai nuan mai pengaga setegal nuan nitihka nuan Tuhan enggau pengelempung ati. Sanggup melara nuan Tuhan nitih perintah Roh Kudus nuan laban semina nuan ti ngasuh aku bisi pengelantang. Laban semina nuan ti ngasuh aku bisi pengelantang. Laban semina nuan ti ngasuh aku bisi pengelantang. Ku datai Tuhan nyembah di mua nuan dalam pemanah pengudus nuan. Serega sampal meremi nyembah nuan. Ku meremi enggau nyembah. Ku datai Tuhan nyembah di mua nuan dalam pemanah pengudus nuan. Serega sampal meremi nyembah nuan. Ku meremi enggau nyembah. Kudus, kudus meh, kudus meh Tuhan Allah ti berkuasa. Kudus, kudus meh, kudus meh Tuhan. Serga dunia nyembah. nyembah Nuan. Semengatku nganti. Bai aku tama ngadap Nuan dalam mulia Nuan ti kudus. Ku nganti Nuan Allah kuasa dalam mulia Nuan ti Kudus. Ku nyembah Nuan Allah kuasa dalam mulia Nuan ti kudus. Kami nganti Nuan Tuhan. Ku nganti Nuan Allah kuasa dalam mulia Nuan ti kudus. Ku nyembah Nuan Allah kuasa dalam mulia Nuan ti kudus. Ku nganti Nuan Allah kuasa dalam mulia Nuan ti kudus. Ku nyembah Nuan Allah kuasa dalam mulia Nuan ti kudus. Dalam mulia Nuan ti kudus. Dalam mulia Nuan ti kudus. Shalom. Selamat pagi bala menyadi. Puji nama Tuhan kitai ulih macha Bup Kudus ulih berundingka jaku Tuhan ngagai kitai semua. Selamat pagi hari Minggu. Awakka nama Tuhan dikemesai dimuliaka. Wak keti iku kitai ke datai pagi tu nunga Tuhan aku percaya ngagai Tuhan deka merekatka kitai semua laban iya deka diperundingka kitai ka diperatika kitai pagi tu iya nya jaku Tuhan. Amen. Nya alai sebedau kitai berengkah enggau pengawa kitai deka berundingka jaku Tuhan. Aram kitai datai ngadap Tuhan enggau sampi kitai. Ku ngiring kitai dalam sampi, aram kitai semua ngenduk kepala kitai, mejamka mata kitai. Kitai ngadap Tuhan dulu sebedau kitai ninga ke jaku Tuhan seberapa genteran. Aram sampi. Allah Taala Apai kami di surga, Apai ti kudus, Apai ti mulia, Apai ti penuh pengasih enggau pengerindu, tetap meruan belama lama iya. Pagi tu kami sekali baru ngadap nuan mai ati mai runding kami deka betemu enggau nuan dalam roh enggau pemendar. Apai saup kami. Beri Roh Kudus Nuan engkah ke dalam ati tiap iku kami ke nunga Nuan pagi tu, ti bergulai enggau berjuta-juta orang Kristian pagi tu, ti ngadap Nuan ti kudus. Beri Roh Kudus Nuan diau dalam kami, diau dalam ati tiap iku kami, ngambika semua kami ulih belematika jaku Nuan ti kudus, Jaku Nuan ti idup. Apai, saup kami semua, berekat kami semua. Kami begunaka jaku Nuan. Kami begunaka ajar enggau lalau ari Nuan, laban ari Nuan mih kami bulih idup ti meruan. Ari Nuan kami bulih berekat. Ari Nuan kami bulih pengelantang enggau pemaik. Apai ti kudus, terima kasih bagi ulun Nuan ti bejaku tu ngaku. Aku tu nadai bepenemu Tuhan, tang aku semina ngelakka Nuan enggau Roh Kudus Nuan ti bejaku enggau aku. Lalu ngelalaika aku di baruh rega Nuan Tuhan. Awakka aku enda bejaku ngatika diri, tang awakka aku bejaku ke Nuan ngarika Nuan. Madahka pesan enggau jaku Nuan, ngambika semua kami ke datai ngadat Nuan pagi tu diberekat. Enggau pengasih, enggau pengerindu, enggau pengelantang ke datai ari Nuan. Apai, terima kasih sekali baru kami besampi nyerahka awak kami tu ari pun nyentuk penembu lagi ba jari Nuan ti bekuasa. Awakka bala menyadi aku ti duduk ningaka jaku Nuan pagi tu. Iya ke sakit Nuan tulung ngeraika. Iya ke saru Nuan tunjukka Tuhan padah ngagai sida pemendar Nuan. Tang iya ke lemi nuan keringka. Iya ke suntuk sendat nuan meri Tuhan. Semua utai ke dipeguna sida nitihka peneka nuan, nitihka mulia enggau pengasih nuan. Apai di serega, terima kasih. Kami nyerahka gempuru kami ari pun nyentuk penemu. Semua ba jari nuan ti berkuasa. Oleh Jesus Tuhan ti udah pengelepas kami, Kami besampi minta semua tu. Amin. Menyadi ti dikerindu aku dalam Tuhan. Tu udah seberapa bulan kitai begempuru ngena chara ti beketu. Kitai patut beterima kasih ngagai Tuhan. Ketegal pemanah Tuhan ti enda kala berubah. Amin menyadi. Tuhan enda kala berubah. Jaku iya, pengerindu iya, kuasa iya enda kala berubah. Iya ngaga, iya nempa semua utai ngena peneka ngena chara iya empu. Nyentuk ke iya ngangau ke nuan milih nuan nitihka chara iya empu. Ukai Nitihka penemu kitai, nitihka peneka kitai, tang nitihka peneka Tuhan ti Allah Taala kitai. Menyadi, lebuh ku belematika jaku Tuhan tu ba Matthew bagi ke 22, ba Injil Matthew bagi ke 22 ayat ke 14, pandak amat ayat tu. Munyi tu ku iya. Injil Matthew pasal ke-22 ayat ke-14 ku iya, Laban mayuh dikangau tang mimit dipilih. Aku ngulang baru. Laban mayuh dikangau tang mimit dipilih. Tuhan ngangauka mayuh orang datai ngagai Iya. Semua bansa, semua agama diasuh datai ngagai Tuhan. Diasuh ngadap Tuhan. Baik nya orang tuai, baik nya orang biak, baik nya orang miskin tauka nya orang kaya, baik ke nya orang nya sakit tauka orang nya gerai. Bup Kudus madah, Laban mayuh dikangau, tang mimit dipilih. Bereti nya menyadi, Tuhan ngangauka orang datai ngadap Iya. Datai lalu nyembah muji Iya, ngemesai ngemuliaka nama Iya, ngeninggika nama Iya. Lalu ngaku iya nya meh Tuhan iya meh Allah Taala ti bendar ari atas semua iya. Menyadi tang Tuhan milih semina orang ke dipilih iya aja. Iya nya gawa ke iya, mela ke iya. Amin. Nya kebuah kitai enda ulih ngumbai kitai, Aku pemela Tuhan. Aku orang ti nyembah Tuhan. Aku tu aja nemu betuaika Tuhan. Aku aja nemu ngereja pengawa Tuhan. Menyadi, sigi amat Tuhan ngangauka nuan. Kada ke nuan dipilih. Iya ke bendar, ukai kitai ti milih Tuhan, tang Tuhan ti milih kitai nyadika pemela Iya. Amin. Nya alai ba John bagi ke Injil John bagi ke 15 ayat 16 terang bendar madah. Injil John bagi ke-15 ayat 16 terang bendar madah ku iya munyi tu, Ukai kita ti milih aku, ku Tuhan, tang aku ti milih kita lalu ngasuh kita bejalai lalu bebuah lebat. Buah ti tan nya baru Apai deka meri ngagai kita sebarang utai ti dipinta kita ari Iya dalam nama Aku. Ku Tuhan Jesus. Aku ngulang baru. John bagi ke-15 ayat 16 ku Tuhan Jesus, Ukai kita ti milih Aku. Nya alai enti kitai madah, Aku rindu ke Tuhan, aku milih betuai ke Tuhan. Ti Tuhan enda milih nuan, nama ga penyadi nuan? Tang ditu Tuhan meda, ukai kita milih aku tang aku ti milih kita. Lalu ngasuh kita bejalai lalu bebuah lebat, buah ti tan. Menyadi, mayuh orang Kristian ngaku terempu dipilih ulih Tuhan. Lalu sida madah ka nyadi pemela ka ngadi buah lebat, ka ngaga buah lebat ku sida. Buah ti tan lama-lama. Tang kadang-kadang enda di tengah jalai, di tengah jalai sida ninggalka Tuhan. Nyu badu agi bebuah lebat, badu agi bejalai. Menyadi enti nuan amat dipilih oleh Tuhan. Tuhan madah ngasuh nuan bejalai bebuah lebat, buah ti tan belama-lama iya. Bereti nya tadi enda putus-putus enda badu-badu. Ukai semina enggai enda hari minggu aja nyadi bebuah ti lebat. Ukai enggai enda maya hari dua enggau hari lima aja. Tak ninting maya tiap-tiap hari. Kitai diasuh bebuah lebat, buah ti tan belama lama-lama iya. Nya alai ku Tuhan. Nya alai, ku iya, nya baru Apai deka meri ngagai kita sebarang utai dipinta kita dalam nama Aku. Enti kita bebuah lebat sereta tan belama iya, kita tau minta sebarang utai ngagai Apai dalam nama Tuhan Yesus Kristus. Menyadi dalam Tuhan Yesus Kristus. Enti kitai amat-amat dipilih oleh Tuhan, enti kitai amat-amat deka bebuah di dalam Tuhan, kitai tentu tan buah ti tan belama ukai setaun aja, ukai sepenggal aja, tang iya belama-lama iya tan. Perlu kitai ingat. Enda tau enda teperatika enggau manah. Buah ti lebat, buah ti tan belama-lama iya. Iya nya semina orang ke dikangau enda chukup tang iya mega dipilih. Mayuh dikangau ku Tuhan dalam Matthew bagi 22 tadi. Tang semina mimit aja dipilih. Nya lah kebuah kitai enda ulih pemegah kediri empu. Aku tu pemela Tuhan. Aku tu orang ke nemu ngereja pengawa Tuhan. Aku aja ulih nusui jaku Tuhan. Ingat, ti Tuhan enda milih nuan. Nama ku Tuhan ti kitai enda dipilih. Tentu nuan ngumbai nuan dipilih nuan ka tama perintah serega. Nuan ngereja pengawa ke Tuhan nuan ka empu idup ti meruan. Nuan deka ngereja pengawa ke Tuhan. Nuan bisi target ke idup meruan belama enggau Tuhan di serega. Nyadi dalam Tuhan Yesus Kristus. Kita enda ingat Tuhan nentuka orang ke dipilih Iya. Ukai kitai nentuka kitai empu dipilih. Ukai kitai nentuka kitai dikena Tuhan. Ukai kitai nentu kitai tu siku ari pelayan Tuhan. Tang Tuhan ti nentu kitai ke dipilih Iya. Amin. Kitai meda ba Matthew bagi ke tujuh ayat 21. Terang bendar jaku Tuhan Jesus madah ku iya. Enya Matthew bagi tujuh ayat 21 ku iya menyitu. Ukai semua orang ke dikangau. Oh, sorry. Ukai semua orang ke ngangau ke aku Tuhan, Tuhan. Aku deka tama ngagai perintah serega. Tang semina orang ke ngereja peneka Apai aku aja di serega, ku Tuhan Jesus. Nyadi Tuhan Yesus tu tadi, iya ke sebut Tuhan Yesus tu ukai ke sehari tu, ukai ke pegila, tang lebuh kita ninggal ke dunya tu ba hari ti ke penudi bendar ila maya kita betemu enggau Tuhan. Ingat, dinga enggau manah. Maya nya kita betemu enggau Tuhan, nyangka kita madah aku selalu muji nyembah nuan Tuhan. Tiap hari minggu aku ti muji nyembah nuan. Aku ti ngiring puji sembah. Aku ti selalu bekunsi ke jaku nuan, selalu bersaksi ngereja pengawa nyelai. Nyangkai kebuah nya utai ke diayu ke Tuhan Jesus ba ayat ke 21, Matthew 7 21 ku iya, Ukai semua orang ke ngangau ke aku Tuhan, Tuhan, aku deka tama ngagai perintah serega, tang semina orang ti ngereja pengawa Apai aku di serega aja. Ingat, ti nuan ngereja pengawa ba dunya tu, laban nuan deka tama perintah serega. Ti nuan ukai dipilih Tuhan, nuan enda ulih tama kia. Laban Tuhan madah, mai orang dikangau tang mimit ke dipilih. Tuhan milih orang nitihka takar iya empu, nitihka chara iya empu, nitihka timbang iya empu. Ukai ngena runding kitai mensia, ukai ngena penemu kitai mensia. Kitai mensia milih orang ke begamal, kitai mensia milih orang ke bisi pemeri, kitai mensia milih orang ke patut orang dikebasa, diketuai ke orang, dikenangi ke orang. Tang Tuhan milih ngena chara iya empu. Amen. Amen menyadi. Tuhan tentu milih orang ke udah berubah. Satu, sigi orang ke udah nangika Tuhan, iya nya orang ti ngasika Tuhan, iya nya orang ti amat-amat beserah ngagai Tuhan, iya nya orang ke udah berubah ninggal pengidup lama ngena pengidup ti baru ke diajar Tuhan. Orang nya dikangau, tentu orang nya mega dipilih. Tuhan enda milih orang sebarang. Tuhan enda milih orang sengapa. Orang sengapa ko aku orang ti ngumbai diri empu pandai, orang ngumbai diri empu lebih laban aku beketu, aku bekenya, aku tu orang lurus. Tuhan jarang milih orang ti bekenya. Malahan orang ti ngemegah kediri empu, orang ke semua bekenya nya nyadika munsuh Tuhan. Tang Tuhan milih orang ke amat-amat udah berubah, amat-amat udah beserah, amat-amat udah ngasui, udah taluk ke Tuhan. Nya dalam Tuhan Yesus Kristus. Ukai mega Tuhan milih orang ti. Tuhan ngangau ke orang nyadi pastor. Mayuh orang dikangau ke nyadi pastor. Mayuh orang dikangau sekolah Injil. Awak ke runding pikir dibentuk aku kitai. Tang sina seberapa orang ke tamat. Udah tamat pun seberapa ke ka terus melayani. Nyangka sida iya enda dipilih oleh Tuhan. Taja pia dikangau ke ngagai sekolah Injil. Kenya mau kitai, taja kitai dikangau ke nyadi pelayan. Nyangka kitai ukai dipilih Tuhan. Nya kebuah kitai enda lama ngereja utai enda nitihka peneka Tuhan. Laban kitai mina ngereja utai ukai ngereja utai tegal kitai dipilih Tuhan. Kitai semina nemu kitai dikangau. Tang kitai ngereja utai nitihka pilihan kitai empu. Oh aku tu tugas aku. Oh tu pengawa aku ko kitai menyadi. Sorry, ukai kitai ti milih pengawa tang Tuhan milih pengawa ungkup kitai. Amen. Amen menyadi. Nya alai terang bendar jaku Tuhan ditu madah. Ayat ke 22 pasal 7 Matthew pasal ke 7 22 ku iya. Lebuh hari nya datai ila ku iya, mayuh orang deka nyebut ngagai aku, Tuhan, Tuhan, kati kami udah Oh, kati kami nadai udah nusui pesan Allah Taala dalam nama nuan, lalu muru antu dalam nama nuan, lalu ngereja mayuh kereja aja dalam nama nuan. Ayat ke 23, Matthew pasal 7. Udah nya aku deka bejaku ngagai sida, Aku enda ngelala kita. Lari ari aku kita ti ngereja penyai. Iya nya orang ti ngereja penyai. Iya madah iya ka mela Tuhan, iya madah iya ka pemela Tuhan, iya madah ka ngereja Tuhan, tang iya ngereja penyai. Nama kebuah iya ngereja penyai? Laban runding bedau berubah, laban pengidup bedau berubah, laban ati bedau berubah. Iya semina nemu diri empu orang Kristian. Iya ke udah Kristian iya nya nama iya udah Kristian, iya udah berubah iya nya nama udah berubah. Tapi pendiau ati runding bedau berubah. Nya alai ku Tuhan lari ari aku kita ti ngereja penyai. Tang ku iya, Kati kami nadai udah nusui pesan Allah Taala? Kati kami nadai udah muru antu dalam nama Nuan? Kami nadai udah ngaga kereja pengawa nyelai? Tang ku Tuhan lari kita ari aku kita ti ngereja penyai. Nama kebuah Tuhan ngaga kitai baka nya bejaku menyadi? Ba ujung tu nya, laban kitai ngaku terimpu orang Kristian, madah ke diri empu udah dalam lama Kristian, aku udah mela Tuhan bertaun-taun. Tau-tau Tuhan madah enda ngelala kitai. Ingat, nama penyadi enti temu Tuhan meh nya. Menyadi di dalam Tuhan Yesus Kristus. Laban Tuhan rinduka kitai. Laban Tuhan sayau ke kitai. Sebedau kitai datai betemu enggau Tuhan, Tuhan udah madah ngagai kitai utai ke dikereja Iya. Iya nimbang utai ke digaga dikereja kitai ba dunya tu. Ti diaku kitai kereja pengawa Tuhan ukai ngena penemu kitai mensia, tang ngena penemu Iya empu, ngena peneka Iya empu, ngena takar Iya empu, ngena pengasih Iya empu. Menyadi, ti nuan dikangau, nuan dipilih, nuan enda tau enda berubah. Berubah runding, berubah ati, berubah semua iya. Taja pen tubuh kitai enda berubah uhh bentuk mua muka kitai enda berubah tang pendiau kitai udah berubah, chara kitai berunding udah berubah. Ati kitai pun kitai nyimpan utai ke manah udah berubah sebaka ke kedeka ke Allah Taala. Tentu Allah Taala ngumbai kitai, Nuan anak aku. Ti kitai meda ba dua Korintus, kitai muka ba dua Korin. Kitai meda ba dua Korin. Bagi kena meh 18 berkaya 16 16 hingga 18 ke 2 Korin ku iya. Baka ni ku rumah Allah Taala ulih besetuju enggau keramba? Laban kitai tu rumah Allah Taala ti idup munyi ke disebut Allah Taala. Aku deka diau enggau sida, lalu begulai enggau sida. Aku deka nyadika Allah Taala sida, lalu sida deka nyadika nembiak Aku, ku Tuhan. Tuhan bejaku ngagai orang ke dikangau enggau dipilih Iya. Baka ni ku rumah Allah Taala ulih besetuju enggau keramba? Laban kitai tu rumah Allah Taala ti idup munyi ke disebut Allah Taala, Aku deka diau enggau sida, lalu begulai enggau sida, lalu Aku deka nyadika Allah Taala sida, lalu sida deka nyadika nembiak Aku. Nya alai ku Bup Kudus, Pansut kita ari sida lalu diseraraka diri ari sida, ku Tuhan bejaku, lalu anang negu utai ti enda tuchi, nya baru Aku deka nerima kita, lalu Aku deka nyadika Apai kita, lalu kita deka nyadika anak lelaki enggau anak indu Aku, ku Tuhan ti Pemadu Berkuasa bejaku. Iya bejaku ngagai orang ke dikangau. Lalu mega dipilih iya. Mayuh orang dikangau tang enda dipilih. Tang iya bejaku ngagai orang ke dikangau, orang ke dipilih, Kita nembiak aku. Nya alai sebedau datai ba hari nya, iya madah, Ingat, kati engkeramba ulih besetuju enggau Allah Taala. Petang ulih begulai enggau penampak. Nya alai ba ayat tadi iya madah, Nya alai, seraraka diri empu kita ari orang ti ngumbai diri empu iya nya pemela Tuhan tang enda ngasika jaku Tuhan, enda ngasika pesan Tuhan. Kebuah alai Tuhan bejaku tu enggau kitai laban ba ujung dunya tu semua kitai enggau naka ulih belajar ngemaruhka diri talukka Tuhan, ngasika Tuhan sereta. Mela pengawa ni ke diasuh Tuhan kereja kitai ukai kitai ti milih pengawa ke diri empu tang Tuhan ti milih kitai ngereja pengawa ke dikedeka Iya. Amin. Ukai kitai madahka Tuhan diau enggau aku. Tuhan nya Allah Taala aku. Tang ke madah aku ku Tuhan nyebut kita tu nembiak aku ti lelaki enggau indu. Aku deka diau enggau kita ku Tuhan. Nya mai orang Kristian, oh kami tu anak Tuhan. Kami tu mela pengawa Tuhan. Enda habis menua siti ngagai menua siti kami ngajar jaku Tuhan. Ngereja pengawa nyelai tu nya. Kami tu nya enda kira tu kira nya kami ngereja pengawa Tuhan. Tapi ingat lebuh enda betemu enggau Tuhan, aku enda ngelala kita, kita ti ngereja penyai. Matthew bagi ke tujuh ayat ke 22 ngagai 23. Nya kebuah menyadi lebuh kitai udah arapka Tuhan tu enggau senaka ulih kitai tiap-tiap hari kitai ngintu runding, ngintu ati kitai semak enggau Tuhan. Au. Laban Tuhan diau di dalam kitai ke dikangau ke dipilih Iya. Lebuh Tuhan ngangau, Tuhan milih kitai. Iya enda ngira sapa kitai. Tang ni kitai ti patut ku Iya, guna Iya. Taja pen nuan menyadi dipeda orang ba dunya tu tak nadai bisi nama-nama, tang ba mua Tuhan, nuan siku orang ke diguna Tuhan. Amin. Ti kitai macha Abraham, baka ni gaya Abraham ke dikangau ke Tuhan. Ti kitai macha sida ke sada Jakop, baka ni Tuhan ngangau sida Jakop nyadi ke iya. Macha kisah Moses, baka ni ku gaya Tuhan ngangau ke Moses lalu milih Moses. Ke nya mega mayuh sida bukai sida Job, Tuhan ngangau ke sida Job, baka ni ku Tuhan ngena sida iya. Kenyau sida Jeremia, nabi-nabi, rasul-rasul. Lebuh Tuhan ngangau, Tuhan milih sida, kitai meda sida ngereja pengawa sampai ke pengidup ti penudi bendar. Ukai sepenggal aja. Enda ulih nikal serah ngagai orang bukai ti baka nya amat-amat ukai Tuhan milih nuan, nuan ti milih ngereja pengawa ke Tuhan. Ingat. Tuhan madah aku enda ngelala nuan. Lebuh Tuhan ngasuh kitai ngereja pengawa ke Iya, Oh, tu ukai pengawa aku. Tu pengawa sanu, ku kitai. Tang enti Tuhan ngasuh kitai ngereja iya, arti nya nuan enda nitihka peneka Tuhan. Nuan nitihka peneka nuan empu laban nuan nuan ngumbai nuan ulih ngereja pengawa Tuhan nitihka penemu enggau peneka nuan empu. Nya alai belajar kitai ngasika Tuhan, talukka Tuhan. Nya alai kena ku meransang kitai menyadi ba satu Korin bagi ke 15 ayat ke 58. Nama ku Rasul Paul bala menyadi ku iya bediri tegap anang berkinsit laban kita nemu tiap pengawa dikereja kita ke Tuhan nadai pulai ke pengerugi. Tiap bengkah pengawa dikereja Tuhan diasuh Tuhan kereja nuan nadai ke pulai ke pengerugi. Nuan sigi ngasai nuan rugi tang penguntung nuan dah ditaga ke Tuhan. Amen. Lebuh Tuhan ngangau ke nuan, lebuh Tuhan milih nuan, lebuh Tuhan ngasuh nuan ngereja pengawa nya, nuan nadai pulai ke pengerugi. Tati nuan ngena runding mensia nuan, nuan sigi rugi laban jam nuan lenyau Awak nuan lenyau, nuan nadai ari begulai enggau bini anak nuan, nuan nadai ari ngereja tu ngereja nya kena ngidup ke tu ngereja ke nuan. Nuan sigi berasai rugi. Nya mai orang Kristian. Oh nadai ari aku laban aku ngereja tu ngereja nya. Iya ke bendar, ku iya, bediri teguh anang bekinsit laban kita nemu, ku Paul. Tiap bengkah ke pengawa dikereja kita ke Tuhan nadai pulai ke pengerugi. Nya alai awak ke dama Tuhan ti pemesai ti mulia ke. Menyadi anang enda ingat ukai nuan enggau aku ti milih Tuhan tang Tuhan ti ngangau milih nuan. Lebuh Tuhan ngangau nuan, Tuhan milih nuan ngereja pengawa kereja terus sampai Tuhan datai. Awak ke lebuh Tuhan datai oh tu anak dikerindu aku, tu anak dikesayau ke aku. Nibuh kitai madah Tuhan Tuhan aku deka tama ke perintah serega. Aku udah muru mayuh antu. Aku udah mayuh ngaga pengawa nyelai. Aku selalu muji nyembah nuan tiap-tiap minggu. Aku selalu besampi, selalu bersaksi nusui jaku Tuhan kin kitu. Tang ku Tuhan Yesus maya nya, Lari kita ti ngereja penyai. Nama mah penyadi kitai menyadi ku kitai ka masuk perintah serega. Nya alai anang kitai terunda-runda, anang bemain-main lebuh Tuhan milih kitai Tuhan ngereja pengawa ke iya. Kereja meh enggau ati ti baruh, enggau ati ti siru, enggau ati ti nelap, enggau ati ti andal. Anang ngereja pengawa Tuhan ngena mata ti dikena kitai tu. Munyi ku menyadi kitai pastor, anang ngereja utai ngena leka mata ti achuk mata ku iya. Tang ngena mata kitai ti Roh Kudus iya nya ke datai ari Tuhan. Berunding pengena chara Roh Kudus ukai ngena runding mensia kitai tu ke bisi ba pala kitai. Ngambi kitai nemu laban chara Tuhan enda sebaka chara kitai, peneka Tuhan enda sepeneka kitai, tuju Tuhan enda baka tuju kitai, nya kebuah kitai enggau naka ulih belajar ngingatka diri sama diri awak kitai terus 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 enggau Tuhan sampai ke ujung. Ngereja pengawa ke Tuhan ukai enggai enda kitai diambi nyadi gembala. Ngereja pengawa ke Tuhan ukai enggai enda nganti kitai dah nyadi pastor. Ngereja pengawa ke Tuhan ukai nganti kitai nyadi deacon nyadi kunsil. Ngereja pengawa Tuhan ukai kitai ti milih tang Iya ti milih. Amen. Anang kitai milih pengawa ti ke Tuhan ngasuh kitai ngereja pengawa. Kitai enggai nitihka peneka Tuhan. Ingat kisah Junus, ah, Jonah. Tuhan ngangau lalu ngasuh iya nusui berita manah ngagai menua Nineweh. Iya udah arapka Tuhan. Iya bendar udah ngasika Tuhan. Nya kebuah Tuhan ngangau milih iya. Tang iya berubah enggai nitihka jaku Tuhan nya. Iya nitihka ati iya empu, ngerunding iya empu. Nama utai ti terjadi ba iya? Menyadi. Puji Tuhan. Lebuh iya dalam perut ikan. Din nadai bisi oksigen din. Tapi laban peneka Tuhan bendau digega iya, Tuhan enda terus ngambi iya. Iya idup dalam perut ikan. Sambil dalam perut ikan, din iya ulih besampi. Menyadi, tu meh pengawa nyelai dikereja Tuhan ngagai orang ke dikangau dipilih iya. Dalam perut ikan meh tudah Jonah ngesal ati. Dalam perut ikan nya tudah Jonah nemu diri empu udah ngelaban peneka Tuhan. Menyadi, udah iya ngesal, udah ngaku penyalah diri, nama meh penyadi tudah tuai. Ikan ngeluaka iya. Ikan ti besai ti nelan iya ngeluaka iya, ngengkahka iya ba siti menua, menua ke endang diasuh Tuhan ga. Ni ulih enggai? Ti semua iya enggai ga baru. Kada enda Tuhan madah, Aku enda ngelala kita, nuan ti ngereja penyai. Nya alai, anang sekali-kali kitai nikal lebuh kitai udah arapka Tuhan. Anang sekali-kali kitai mejal diri empu ngereja pengawa ke Tuhan. Kereja meh pengawa Tuhan. Ukai ngena chara pejal tang ngena chara Tuhan ti udah milih kitai ngereja pengawa iya. Amin. Awakka kitai enda ngumbai kitai aku dipilih Tuhan. Sebenarnya Tuhan ti milih kitai. Awakka kitai nyadika enggi iya. Amin. Nya alai anang sekali kitai berunding ku ti ba dunya tu. Oh udah chukup ngaku ngelak ke orang ke nembiak. Anang pia menyadi ti Tuhan agi ka ke kitai terus ka aja meh. Anang kitai mikir kitai tu enda layak tu nya. Sigi semua enda layak tang ti Tuhan ngumbai nuan layak, ngumbai nuan patut kereja meh menyadi. Tuhan deka ngena nuan. Tuhan rinduka nuan. Tuhan deka merekatka nuan ukai ba dunya tang ba menua ka datai. Amin. Dia nya madah, Oh shalom anak aku. Laban ba dua Korin tadi iya madah, Kita anak lelaki aku. Aku deka diau enggau kita. Ti kitai madah, Aku ka diau enggau Tuhan. Mayuh orang madah, Aku ka diau enggau Tuhan. Iya sumbung. Aku ka mela Tuhan lalu iya sumbung. Iya ke bendar Tuhan. Aku deka mela kita, ku Tuhan. Aku deka diau enggau kita. Puji Tuhan ti Tuhan madah menyengok kitai. Kitai tetap nyadi berekat. ngagai orang bukai. Kita deka ngasilka buah, buah ti tan belama-lama iya. Baru kita ulih minta nama ti ka dipinta kitai dalam nama Tuhan Yesus. Utai nya ka diberi Apai kitai di serega. Pia ku jaku Tuhan nganu kitai. Amin menyadi, nya alai jaku Tuhan enda panjai kena ku ngingatka kitai ngambika kitai semakin hari semakin bendar kitai besampi. Semakin hari semakin bendar kitai nangingka Tuhan. Semakin hari semakin kitai talukka Tuhan. Menyadi guna kawa ti bisi ba kitai bebuah lebat beresaksi ngagai orang bukai. Madah ngagai orang bukai pasal Tuhan ti udah rinduka dunya tu. Nya kebuah iya meri Anak Tunggal iya ngambi semua orang ti arap ke enda lalu mati tang bulih pengidup ti meruan. Padah ngagai orang bukai, pengelepas enda ulih kitai ari semua utai ba dunya tu semina ulih ari siku aja. Iya nya ulih kitai ari Allah Taala nengah nama Tuhan Yesus ti ngasuh kitai bebaik enggau Allah Taala, ngasuh kitai bekaul enggau Allah Taala. Oh menyadi, aku percaya Tuhan ngumbai nuan, nuan anak indu aku, anak lelaki aku. Laban aku diau enggau nuan, nuan nyadi enggi aku, ku Tuhan. Amin. Nyadi nya mimit jaku Tuhan enda ku meresang kitai sekali baru. Meri selamat pagi hari minggu. Tuhan merekat kitai semua. Aram kitai besampi au sebedau kitai aaa nutuk gempuru kitai. Allah Taala Apai kami ke di surga. Kami meri terima kasih ngagai jaku nuan. Dini endur jaku nuan enda nyentuk, enda dalam, enda ulih diperatika kami, tulung kami Apai di serega enggau Roh Kudus nuan. Nerangka semua isi ati nuan ngagai kami. Ayanka pengerindu, ayanka pengasih, ayanka pendalam nuan ngagai kami. Nengah jaku nuan ti didinga kami pagi tu Tuhan. Au ke tiap kami ti nunga nuan pagi tu, kami diberekat. Kami nemu jaku nuan nya ketemu kami tajam agi ari pedang ti mata dua. Kami nemu jaku nuan nya idup Tuhan. Tang nya meh chara nuan deka ngubah nempa kami sebedau kami betemu enggau nuan. Ngambi kami diaku nuan nyadika enggi nuan. Diaku nuan nyadika rumah nuan. Diaku nuan nyadika nembiak laki nembiak indu nuan. Kami nemu tu mih isi ati nuan Tuhan. Bagi kami ke enda berubah, asuh kami berubah. Bagi kami enda ngelala, asuh kami ngelala. Bagi kami ti sakit, asuh kami gerai. Bagi kami tusah, asuh kami lantang senang belama di dalam nuan. Apai, terima kasih ke jaku nuan ti dibacha kami pagi tu. Terima kasih ke semua bala menyadi aku ti dah nunga nuan pagi tu. Berekat sida semua enggau kuasa enggau pengasih nuan. Awakka pemaik, pengelantang, penyaup enggau Roh Kudus ngi nuan nyereta kami semua diatu nyentuk belama-lama sampai kami betemu enggau nuan di surga. Dalam nama Jesus kami udah besampi nyerah minta semua tu. Amin. Selamat pagi, selamat hari minggu. Tuhan berkat kita semua bala menyadi. Bye bye.